Uthumele. Nawe ungamthatha. Wakho. Umhlengi wakho. Nawe ungamthatha. Umethe wakho. Awuneyele. Umhlengi wakho. Nawe ungamthatha. Umethe wakho. Awuneyele. Umhlengi wakho. Umethe wakho. Baba wethu oyingcwele. Yes, Lord. Nonguyise wenkosi yethu Yesu Kristu. Thixo wethu namandla onke, siza phambi kwakho emva kwemini, sophakamisa igama eliphakemeyo apha town. Thixo wethu namandla onke, manintsi amagama, manintsi abefundisi bayaphakanyiswa, banintsi nabapostile bayaphakanyiswa, kodwa namhlanje ngokwemini sizophakamisa indoda yamandla, indoda yomnqamlezo, uJesu igama lakhe. Siyabonga Moya oyingcwele, Moya ophilileyo, Moya owavusa uJesu kwabafileyo. Sesikhona, siphambi kwakho, siphambi kwetrone yakho, Thixo wethu namandla onke. Sikuseka singuThixo, akekho uThixo njengawe, wehlukile phakathi koThixo abakhonzwa ngabantu. Uyinkosi ephakemeyo, uyinkosi yamandla, uyinkosi yenkazimulo. Bayethe, Mhlekazi olungileyo, bayethe, Ngqongqose, bayethe, ndinguye, ndinguye, bayethe, the Rock of Ages, bayethe, the Lily of the Valley, bayethe, ndinguye, ndinguye, uyizolo, kuwe namhlanje, kuwe ngonaphakade, uyahlula umhlaba, usowa umhlaba, kodwa amazwi wakho amile ngonaphakade. Siyakudumisa, siyakuzuyisa, bayethe, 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 Tata Chausi. Awu Bawo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Awu Thixo wam. Hallelujah. Jesus. Yonke imimoya ke Nkosi ehambelana neplani yakho. Hallelujah. Seyidiliza, ayinagunya. Oh, Jesus. Ayinasabelo, yinkundla yakho lena. Hallelujah. Yindawo yakho lena, sikhonxa yonke imimoya yaseSilvertown. Sikhonza ingonga lalapha elaziwayo. Sikhonza inkunzimalanga yalapha. Ayinamandla. Siyayibhawa. Onke amadolo amadoda ayagoba. Egameni likaJesu Nazareti. Jesus name. Ngegama likaYesu. waseNazaretha. Oh, Jesus. Asibulise ngokwemini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha wakwamhlamanzani, izono zam zixolelwe. Ndiyamthanda kakhulu uYesu oyincedayo impilo yam. Hallelujah. Asizisanga bandla apha, Jesus. asizanga caweni apha, Hallelujah. singazisanga mfundisi apha, Jesus. kodwa inye into sizoyenza apha, sizophakamisa indoda yamandla, sizophakamisa lowayekhona. Hallelujah. Izinto zingekabikho wayekhona uThixo, uye lona esimzisileyo eSilvertown. Onke amanye amadolo ayakhoba egameni likaJesu waseNazaretha, zonke iziphathamandla ziyaguqa. Jesus. Egameni likaJesu, masifunde Marko chapter 5 verse 21. Marko chapter 5 verse 21. Yes, Lord. Mark chapter 5 verse 21. Yes. Ke kaloku akubona ukuba uYesu uwelile ngomkhombe, wabuya weza kwelinye icala, kwahlanganisana kuye isihlwele esikhulu, waye engaselwandle apho. Verse 22. Kubonakele kusiza omnye wakubaphathi bendlu yesikhungo, ogama linguYayiro, athi akumbona awe ezinyaweni zakhe, ambongoze kunene esithi, intombazana yam isindekile, khawuze uzibeke izandla phezu kwayo ukuze isindiswe yophila. Wesuka wahamba naye, yaye indimbane enkulu imlandela imxinile. Intokazi ethile eyayinethombe legazi iminyaka 12, eyayive ubunzima obuninzi kumagqirha amaninzi, eyayidleke konke ebinako ingasizakali lutho, imana ukuba mandundu, yathi yakuva ngaye uYesu, yeza phakathi kwesihlwele ngasemva, yachukumisa ingubo yakhe, kuba ibisithi, ukuba ndithe ndachukumisa ingubo zakhe ezi, ndosindiswa. Watsha kwa oko umthombo wegazi layo, yeva emzimbeni wayo ukuba iphilisiwe kweso sibetho sayo. Cela apha kumancoko verse 26, 26 and 27. Mancoko. Yeah, 26 and 27. Ephatheke kabuhlungu Phatheke kabuhlungu. kumagqirha amaninzi, wayedleke konke awayenako engancedakali, kodwa eya egula ngakumbi. Evile ke ngoYesu, Evile ngoYesu. wasondela kuye ngasemva esesihlweleni apho, wayichukumisa ingubo yakhe. Apha sifunda khona kwasisi. Apha bawo liphilile izwi lakho linguwe. Thetha ngalo ngathi yaqala uyagqibelisa kule ndawo yaseSilvertown. Udumo Nkosi libuyele kuwe egameni kaJesu Kristu uMnazaretha ophilileyo. Amen. Apha sifunda khona, sifunda nje ngesitori esifitshane. Ithi iBhayibhile yam endiyifundayo, kwakunentombi kaYariro eyayiphila for 12 years, iphila nje, idlala njengabanye abantwana, isiya esikolweni, yenza zonke izinto abantwana abana 12 years abazenzayo, iphila nje ingenanto. Ithi iBhayibhile yam endiyifundayo, minazana ithile, intombazane eyayina 12 years, iphila, kodwa ithi iBhayibhile yam yagula, yagulela ukufa. Jesus. Ithi iBhayibhile yam endiyifundayo, Hallelujah. uYayiro, indoda Jesus. eyaziyo uba uYesu Hallelujah. indoda edume ngokuphilisa, Jesus. wathi uYayiro, Yesu, khawufike endlini yam, Hallelujah. umntwana wam uyafa. Jesus. For 12 years ephila, Hallelujah. kodwa one day wagula. Jesus. Kodwa endleleni eyakhona, iBhayibhile yam iyandibalisela, lo mama lo akaziwa, akana-background, Hallelujah. akanagama, Jesus. kodwa siyeva Hallelujah. ngentombi. yona. Hallelujah. Kodwa sihlangabezana Jesus. endleleni madoda. Hallelujah. Nomama Jesus. owayephila for 12 years. Hallelujah. For 12 years ephila nesimo Oh Jesus. somopho. Ithi iBhayibhile yam endiyifundayo, mama, ndivumeleni lo mama lona emfuthu udayile wayenemali, imali wayenayo, ngoba ithi iBhayibhile kuvesi 26 uthi lo mama wayedleka kabuhlungu kumagqirha eyabosiyazi engancedakali. Ithi iBhayibhile yam endiyifundayo, ngoba emane siya kosiyazi kodwa imeko yakhe isiba mbi, ngoba esiya emancedweni imeko yakhe isuke ibe krakra. Ithi iBhayibhile yam wayephetheka kabuhlungu kungekho mntu unomnceda. Hallelujah. Kungekho mntu. Jesus. Kodwa ithi iBhayibhile yam efile nguYesu. Hallelujah. Nalapha Silver Town sizophakamisa lowa yakhona izinto zingenabikho, sizoveza yena indoda namandla, sizophakamisa yena lowathwala umnqamlezo wehlazo wasithenga ngelinye lakhe igazi. Ithi iBhayibhile efile ngoYesu. Hallelujah. Uyabonakala kahle kamhlophe lo mama lo wayemane eqalelwa nguYesu, kodwa asuke ngayi aye emagqirheni, aye kosiyazi. Hallelujah. Aye afuna amancedo. Jesus. Amancedo angawafumani. Hallelujah. Kuthiwa yaphela yonke into nayo. Jesus. Amane siva kunoYesu ophilisa abantu, kunendoda apho ifike khona kufike kukhululeke, xa ithe yafika yona akukho ukubonaleka, wafa uYesu. Hallelujah. Ingathi singamemezela apha kuyopeneso uba siyashumayela, kodwa simemezele indoda yomnqamlezo, simemezele ngawukhulula abantu, simemezele ngawuhlangulayo. Hallelujah. Ithi wafa ngoYesu. Oh Jesus. Ithi iBhayibhile wasuka wahamba ngoba kwaku-illegal Hallelujah. ke ngomthetho wakudala uba adibane ahlale nabantu, adibane kwindawo kuba for 12 years ephila nesimo somopho, ayondlwane ngoba imbeko yakhe yayimaxongo kakhulu. Hallelujah. Ithi iBhayibhile wafa, ogqiba wasuka kule plan, ngoba uThixo uba neplan yakhe, ngoba iplan yala day fokaGantana yayintombi kaYayiro, kodwa phakathi endleleni eyakhona ithi iBhayibhile yam wafa ngoYesu. Ithi evile kangongoYesu, yathi wabona uYesu, uve izigigaba uYesu azenzileyo ehamba phezu kwamanzi, weva wabaliselwa ukuthi Yesu wandise izonka nentlanzi abantu bonela, weva ngoYesu imikhuba ayenzayo, wathi ukuba ndingambona uYesu andifuni into eninzi kuye. Jesus. Ukumbelo. Hallelujah. Ithi iBhayibhile yam endiyifundayo babe baninzi abantu Hallelujah. ababemngangile Jesus. Yesu. Ithi iBhayibhile wabamba umqukumbelo. Jesus. Waphila. Hallelujah. Abuze uYesu, ngubani apha kunye ondithathileyo? Jesus. Kukho amandla endiwavileyo Hallelujah. aphumayo. Hallelujah. Nakusemini njena kunamandla endiwavayo Jesus. aphumayo. Hallelujah. Esi sixeko esi Jesus. angeke siphinde sifane. Hallelujah. Abangalaliyo madoda Jesus. bazonana nobudoda. Hallelujah. Akhululayo bonke ababotshiweyo ayakhululeka egameni likaJesu. Ayibambi iqukumbelo awu Thixo wam, laa mikhuba yakho ilindele eSilvertown. Noba kwathethwa kwathiwani, kude manikiniki asindelanga zombini. UJesu namhlanje sadalisa intendani bonke ababotshiweyo ngamandla obumnyama bayakhululeka. Jesus. Hallelujah. Jesus. For 12 years ephila nesimo, for 12 years angisazi isimo sakho ophile phakathi kwaso, angifuna usazi isimo sakho obhekene naso, kodwa ndizophakamisa lowo sana nemeko sonke, ndizophakamisa lowo kwazi ungekasalwa nemeko yakho anehluli yena. Ngoba kwathethwa umthakathi wafa, kodwa uYesu uzifeza onke amazwi. Jesus. Hallelujah. Amvesa onke amazwi athethiweyo. Jesus. Indoda yamandla. Hallelujah. Indoda ekhululayo. Jesus. Namhlanje sizova imbali yendawo yaseSilvertown. Hallelujah. Unamandla akhululayo. Jesus. Akhulula abantu apha. Hallelujah. Babuyele back to God. Jesus. Sizophakamisa loo nto. Hallelujah. Le nkolo yenzekayo. Laba bakhona abagulayo basemakhaya. Hallelujah. Ukumemezela kwale ndoda. Jesus. There's a shift in the spirit. Jesus. I can feel the power of God. Jesus. Esebenza. Hallelujah. Sizothandaza sigoduke. Hallelujah. Jesus. Jesus. Yesu okhululayo. Hallelujah. Haleluya, siyathandaza. Mhlawumbi uhlele endlini, usimamelele endlini. Hallelujah. Okanye ube naso isibindi sosondela kule ndawo. Hallelujah. Sithi.